uMnumzana blog wafunyaniswe netyala kwizityholo zobuqhophololo, urhwaphilizo nokunandisa ngemali ngo-2015. Wagwetya iminyaka eli-15 eqamele ngenqindi entolongweni. Uqale ukulala ezamu lentolongweni ngo-2018 emva kokubhatyalaka kwamatiletile okubhena kwisigwebo sakhe. Ugqirha Boesak utyhola ulawulo lukamongameli Cyril Ramaphosa ngokusebenzisa gwenxa amagunya olawulo. What is the benefit for Mr. Ramaphosa to deny Minister Sisulu to speak to somebody? Ukanti uNkosikazi Sisulu uthi ubetyelele uMnumzana Block njengesizalwane sakhe. Ulebele ngelithi anyashiwe amalungelo kaJohn Block. Is a blatant violation of John Block's rights. It's a violation of my rights too, as a member of his extended family, to be denied the right to see him. Sinenjongo zokumangalela sidle umbuso ngendlela abasemagunyeni kwezoluleko abalichophele ngayo utyelelo lwethu, utshilo uNkosikazi Sisulu. Isithethe sezoluleko singabakho nxumalo sikhanyele sema ngomlenze ukuba uNkosikazi Sisulu noNyawo uBoesak abavunyelwanga ukuba bangene kweliziko loluleko.